Ацы мӕй уыд республикӕйы пысылмӕтты фӕндзӕм фарӕстӕм съезд. Цы фарстатыл дзы ныхас цыд, уыдоны сӕйрагдӕртӕй иу уыд ног муфтийы равзарын. Афтӕмӕй ӕвддӕсӕм мартъи Цӕгат Ирыстоны муфтийӕ сфидар кодтой Гуӕцӕлты Хадзымураты, фехъусын кодтой регионы пысылмӕтты управленийӕ. Куыд ма фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй съезды рӕстӕг бӕстон ӕрныхас кодтой ивгъуыд 5 азы куыстыл. Сӕ хатдзӕгтӕ базонын бирӕтӕн цымыдисаг уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ а-изӕр не студийы уазджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны пысылмӕтты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дзагуырты Ибрагим ӕмӕ Ногхъӕуы цӕрӕг Досоты Таймураз. Алы боны гас нӕм цӕуы. Ӕрдӕбонӕй куыд загътой, афтӕмӕй та ногӕй Пысылмӕтты управленийы уӕнгтӕ равзӕрстой республикӕйы муфтийӕ Гуӕцӕлты Хадзымураты. Ӕмӕ иугӕр афтӕ рауади, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы адӕймагыл ӕууӕнк ис, уыцы адӕймаджы архайд адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ мах та, ӕвӕццӕгӕн, бӕстондӕр базонын фӕндид, цӕмӕн афтӕ рауади ӕмӕ цавӕр миниуджытӕй хайджын у Хадзымурат ӕмӕ йыл ногӕй баууӕндыдыстут? Уезӕртӕ хуарз Иристони адӕм, фарнӕ уӕмӕ бадзорӕд уе гасемӕ дӕр. Куд загътай, Жанна, уотемӕй дууӕ къуӕрей размӕ нӕмӕ адтӕй пусулмӕнтти дини съезд, кӕми равзурстан ӕртиккаг хатт Гоцъоти Хаджи-Мурати нӕ сӕргълӕууӕгӕй. Куд бафарстай, цӕмӕ рауадӕй, уотӕ уӕд и дзуапп уоми мӕмӕ гӕсгӕ ӕгасемӕ дӕр бӕрӕг ӕй, уотӕ нӕмӕ ӕ кустӕй бавдиста. Кустӕй нур кӕми лӕууй, ечи кусти бавдиста, абон кудӕй косун, цӕхуӕн уруссагау куд фӕццӕунцӕ, цӕхуӕн авторитеттимӕ ес, адӕни бон, адӕни хӕццӕ куд косуй, еумӕ хе бавдиста. Нуртӕкки нӕ куст ку райсӕн пусулмон дини ӕхсӕнадон, уӕд ачи рӕстӕг нин хъӕбӕр берӕ бантӕстӕй. Фӕстаг 5 анзи, фӕстаг 5 анзи бо куд дзорӕн, уодоми хъӕбӕр берӕ бантӕстӕй. Тӕккӕ фиццагдӕр бал райгон кодтан Эльхоти мӕзгиткай. Фӕндуй мӕ зӕгъун ма Кавкази ӕрӕстӕги адтӕй тӕккӕ устурдӕр мӕзгит. Ма ечи мӕзгитмӕ ӕрбацӕунмӕ адтӕй хъӕбӕр кадӕ скӕнунмӕ, намаз скӕнунмӕ. Ма ма гастр тундтӕнцӕ иннӕ республикитӕй, Дагестанӕй, Мӕхъӕлӕй. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ дӕр афарстон, цы мӕзджыт сног кодтат, уым, ӕвӕццӕгӕн, уӕ размӕ дыууӕ хӕсы ӕвӕрдтат. Иуырдыгӕй, цӕмӕй пысылмӕттӕн уа бынат, кӕдӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ кӕм бакувой, уый, иннӕмӕй та ма ахӕм хуызы хъахъхъӕд цӕудзысты, ӕвӕццӕгӕн, историон цыртдзӕвӕнтӕ дӕр. Ну, афтӕ у, уотӕй. Ма ечи мӕзгиттӕ конд ӕрцудӕнцӕ. Мӕнӕ кӕчи мӕзгити ходӕхтон, Эльхоти мӕзгит, е именно Гоцоти Хаджи-Мурат кай, е бо хъӕбӕр ниллӕудтӕй. Ма фиццагидӕр ба Хуцауи фӕрчи ба уой фӕрчи конд ӕрцудӕй. Ма нуртӕкки гъӕуи астӕу лӕууй ма ӕгасемӕн дӕр ей цӕстӕн хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй ечи гъуддаг. Ер ацы 5 азмӕ цы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодтат, уыдонӕй дӕхи зӕрдӕмӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр кӕцы фӕцыд? Мӕ зӕрдӕмӕ ке кӕнӕн етӕ гасдӕр цӕунцӕ, фал си тӕккӕ ахсджиагдӕр ка ӕй, уонӕй ба мӕмӕ гӕсгӕ етӕ нцӕ ма адӕнӕн ке ӕнхус кӕнӕн. Усхъӕ ке дарун адӕммӕ, е мӕ зӕрдӕмӕ тӕккӕ хъӕбӕрдӕр цӕуй. Ма ами уӕхӕн дех нӕ цӕуй, ма айӕ пусулмонӕй, айӕ ӕндӕр динхӕссуотӕнӕй, фал нӕ бон кӕмӕ кудӕй кӕсун, ма ке куд гъӕуй ӕнхусджийнадӕ, е уотӕ си ӕнхус кӕнӕн. Фӕразонӕн не гасдӕр цухун уӕззау анз адтӕй пандемийӕмӕ гӕсгӕ. Ма беретӕн сӕ куститӕ фесавдӕнцӕ, ӕнӕ нецӕмӕй байзадӕнцӕ. Ма адӕммӕ нӕхецӕн Ерӕй мах дӕр уынӕм, мӕнӕ уӕ архайд къамтыл дӕр ис ӕвдисӕнтӕ, ома ёсы рын куы рлӕууыд, ирон адӕмыл куы схӕцыди, уӕд сымах дӕр уӕхи нӕ аиуварс кодтат ӕмӕ баххуыс кодтат. Уыимӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕмӕй адӕмы хатт нӕ хынцгӕйӕ. Фӕлӕ ис ӕххуысхъуаг адӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кодтат. Уыцы хъуыддаджы уӕ фарсмӕ исчи ӕрбалӕууыд, Ибрагим? Нӕ фарсмӕ беретӕ ӕрбалӕудтӕнцӕ, хъӕбӕр берӕ адӕн ӕрбалӕудтӕнцӕ иннӕ республикити дӕр. Ма дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзӕнӕн ес уӕхӕн фонд, фонд Ахмада Кадырова. Цӕцӕнӕй ма ӕрбарвистонцӕ ардӕмӕ Иристонӕн 200 тонн гуманитарный груз. Пиринц ма сӕкӕр. Ма етӕ иурста цудӕнцӕ гъӕуте, горӕти гъӕуте. Уомӕй фӕстӕмӕ ба ма равардтан администрацити канци райони администрацитӕ. Уонӕн равардтан ма етӕ дӕр сӕхемӕ спискутӕ ка адтӕй, нӕмттӕ ка адтӕй, уонӕн иурстонцӕ. Ома, куыд фылдӕр адӕмыл ахӕссӕн ис, ууыл бацархайдтат, нӕ? Мӕнӕ нӕ фарсмӕ бады хъӕуы минӕвар дӕр. Афтӕ нӕ загътай, хъӕутыл ӕмӕ сӕ районтыл байуӕрстам. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр уыцы куыст кодтат бӕлвырдӕй уӕхи хъӕуы, фӕлӕ ӕмткӕй районы дӕр. Иугӕр районы минӕвар дӕр. Куыд рауад сымахӕн уӕ куыст? Махӕн куыд рауадис, уый размӕ дӕр уыцы куыст кодтам. Мӕнӕ нӕ разамындӕн бузныг, йӕ сӕргълӕууӕг Хадзмуратӕн, Гӕсӕлты. Алы хатт бӕрӕгбӕттӕм дӕр нын иу ӕрбарвыстой, комдарынмӕ рӕстӕг дӕр ма-иу хъӕуы мидӕг байуӕрстам, нӕ дих кодтам. Пысылмӕттӕ дӕр нӕм цӕры, ӕндӕр диныл хӕст адӕм дӕр ма. Дих нӕ кодтам фӕкӕсинаг бинонтӕ, чидӕриддӕр уыдис, нӕ бон цӕмӕй уыди, фӕкастыстӕм. Мӕнӕ ацы уӕззау рӕстӕг дӕр куы рцыдис, ацы рын нӕм куы рбацыдис, нӕ ӕнӕхъӕн дунейыл дӕр парахат и, фӕлӕ Ирыстон дӕр куы Ирыстонмӕ дӕр куы рбацыди, уӕд нӕ пысылмӕтты разамынд нын ӕрбарвыстой цалдӕр хатты ӕххуысы хабӕрттӕ ма байуӕрстам, хистӕртимӕ аныхас кодтам, фӕсивӕдимӕ ӕрӕмбырд стӕм, нӕ хъӕуы хистӕртимӕ, нӕ хъӕуы администрациимӕ, нӕ районы администрациимӕ ма фӕкӕсинагдӕр бинонтӕ чи уыди, ӕрзылдыстӕм сыл ма сыл байуӕрстам. Бирӕ разындысты? Дзӕвгар уыдысты. Ныртӕккӕ зын рӕстӕг уӕнӕуый дӕр, фӕлӕ уыдис ахӕмтӕ дӕр ӕфсӕрмы кодтой, уыдис ахӕмтӕ ӕмӕ-иу бафарстой, мӕ уӕртӕ уыдонӕн радтат, зӕгъгӕ, ома ӕфсӕрмы кодтой кӕйдӕр разӕй райсын, фӕлӕ алкӕй фаг дӕр дзы сси, ӕрмӕ фӕкӕсинаг чи уыди, уыдонӕн байуӕрстам. Мӕ хъӕуы адӕм тынг бузныг уыдысты, йӕхӕдӕг фӕкӕсинаг чи нӕ уыди, фӕлӕ уыцы хорз хабар чи хъуыста, уыдон дӕр-иу арфӕйы ныхӕстӕ-иу рарвыстой. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыд хъусын ӕмӕ мын уый ӕхсызгон у, уӕддӕр ма адӕм хӕларзӕрдӕйӕ баззадысты, нӕ, ӕмӕ цӕстуарзон. Уӕлдайдӕр хъӕуты цӕрджытӕ сӕ кӕрӕдзийы царды уавӕртӕ хуыздӕр зонынц ӕмӕ нӕ бахӕлӕг кодтой, ома мӕн фӕуа, уый та нӕ. Нӕ, ахӕм Кӕрӕдзийӕн ныхас дзы нӕ уӕддӕр уыдис, амыдтой, уымӕн ӕмӕ кӕмӕн кӕрӕдзи баххуыс адӕм кӕнын. зонынц ма алы хабар мидӕг дӕр, хъӕуы мидӕг уӕлдайдӕр иуылдӕр рагӕй цӕрынц кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕмӕ фӕкӕсынц зындзинады рӕстӕг. Мӕ ныр дӕр ахӕм хабар рауадис ӕмӕ дзы ныхас нӕ рауади, ома уымӕн цӕмӕ радтат, мӕнӕн нӕ радтат. Ӕндӕр ныхӕстӕ дзы уыди, ома мӕнӕй фӕкӕсинагдӕр дӕр дзы и, ӕмӕ ма уыдонмӕ фӕкӕсут фыццаджыдӕр, фӕлӕ Ӕз дӕр исты кӕндзынӕн. О, фӕлӕ-иу фӕкастыстӕм, тӕккӕ фӕкӕсинагдӕр чи уыди, уыдонмӕ. Ныртӕккӕ цӕуыл дзурӕм, уымӕ ис иу хорздзинад, ӕвӕццӕгӕн, хъомылад. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, Ибрагим, афтӕмӕй сымах стыр ӕргом здахут хъомыладмӕ. Сымах дӕумӕ уымӕн кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ ды пысылмӕтты управленийы дӕр дӕ. Ӕмӕ хъомыладмӕ, ахуырадмӕ, уыимӕ куыд фӕсивӕды хсӕн, афтӕ гыццыл карджындӕр чи у, уыдонимӕ дӕр кӕнут ахӕм куыст. Хъомылад ахуыр кӕнын. Хъомылад ӕмӕ ахуырад. Уымӕн ӕмӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй канд исламы тыххӕй лекцитӕ нӕ фӕкӕсут, фӕлӕ ма ӕндӕр предметтыл дӕр, ӕгъдауыл дӕр, хъомыладыл дӕр. Уыцы куысты ма цавӕр ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕн ӕмӕ йӕ дарддӕр куыд ӕххӕст кӕндзыстут? Куд загътай, уотӕ, Жанна, ахуради къӕпхӕн ка ӕй, нӕ кусти тӕккӕ сӕрдарӕй. Уотӕ ма иннӕ гъуддӕгутӕ ку нӕ кӕнай, фал ахурадӕ ку уа, уӕддӕр е фагӕ ӕй. Фал ахурадӕ ку нӕ уа, адӕнӕн рӕстдзийнадӕ ку нӕ амонай, уӕд ма римӕхсгӕ гъуддаг нӕй, хъӕбӕр берӕ лӕгъуз гъуддӕгутӕ цӕуй, ма сӕ пусулмон дини пусулмон динӕй ӕвдесунцӕ ечи гъуддӕгутӕ ка ӕй. Ма махӕн нӕ фӕсевӕд ка ӕй, пусулмон дини фӕсевӕд ка мӕзгитмӕ ка цӕуй, удта ӕнӕуой адӕн ка цӕуй мӕзгитмӕ, хестӕртӕ ка уонӕн амонӕн раздин ка уой. Искодтан, рауагътан киунугутӕ, ес нӕмӕ пусулмон дини совет, ма рауагътан киунугутӕ, качамонцӕ пусулмонон куд цӕргӕй, асинхони хӕццӕ, ӕ мадӕ фиди хӕццӕ куд даргӕй, ӕндегӕй хе куд дара, ӕгъдӕуттӕбӕл син дзорӕн, искӕнӕн айдагъ пусулмон дини лекцитӕ нӕ, фал ӕнӕуой мӕнӕ ӕгъдау ка ӕй, ирон адӕймаг, ирон пусулмон адӕймаг ӕхе куд дара, фиддӕлтӕмӕ кӕдзос ӕгъдау ниууагътонцӕ, ӕхе уомӕ гӕсгӕ куд дара, е уӕхӕн гъуддӕгутӕ син амонӕн. Ма мӕмӕ гӕсгӕ е хъӕбӕр ахсджиаг гъуддаг ӕй. Айдагъ мах ӕхсӕн нӕ пусулмони не хсӕн, фал ӕгас Иристони дӕр. Ӕз ӕй кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ма кӕд раст хъуыды кӕнын, уӕд сымах хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд чызджытӕн дӕр скъола, хицӕнӕй чызджытӕн ӕмӕ лӕппутӕн дӕр. Ӕмӕ сын ном амыдта, чызг йӕхи, чызджы йӕхи куыд дарын хъӕуы, лӕппу цы хъуамӕ йӕхи куыд дара, йӕ уӕздандзинад, йе фсарм. Рӕдийын ӕви уыди ахӕм? Афтӕ уыди, фӕлӕ еунӕг хатт нӕ адтӕй, фал алкӕддӕр фӕууй. Мах ӕй фӕккӕнӕн, постоянно фӕккӕнӕн, ма айдагъ еу хатт нӕ фӕууй. Биччеути ӕрӕмбурд кӕнӕн. Ӕдзухдӕр кусы, нӕ? О, биччеути ӕрӕмбурд кӕнӕн ма син фӕййамонӕн биччеу ӕхе куд дара. Ӕ бийнонти хсӕн. Уосгор ка е, уосӕ цалинмӕ нӕма ӕрхудта, уӕдмӕ цӕхуӕн гъуддӕгтӕ гъӕуама кӕна, ӕхе куд дара ӕ бийнонти хсӕн, ке рхона, уони хсӕн е уой. Силгоймагӕн дӕр фӕййамонӕн нӕуӕг бийнонтӕмӕ ӕрцудӕй, ӕрцӕудзӕнӕй кизгӕ. Ма уоми ӕхе куд бадара динмӕ гӕсгӕ, ирон ӕгъдӕуттӕмӕ гӕсгӕ, ечи гъуддӕгутӕ син амонӕн. Ӕмӕ кӕс-ма, ныртӕккӕ цӕуыл дзурӕм, уый фылдӕр фӕсивӕдимӕ баст сты, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Ӕмӕ уыдон та алцӕмӕ дӕр цымыдис кӕнынц. Ӕмӕ куы рбацӕуынц уыцы лекцитӕм, уӕд ма уӕлӕмхасӕн фарстатӕ цавӕртӕ фӕдӕттынц? Фарстатӕ аллихузи фӕуунцӕ, фал фӕууй сӕмӕ алкӕддӕр уӕхӕн фарста ӕма уотӕ сӕмӕ фӕккӕсуй пусулмон динмӕ ӕрбацудӕнцӕ. Ма уӕд ӕгъдӕуттӕ мабал хӕссонцӕ. Она ка байзадӕй, кӕчи ӕгъдӕуттӕ нӕмӕ не Иристони уони. Ма сумах фӕййамонӕн ечи гъуддаг ма хенур ку рацӕн пусулмон дин ма ирон ӕгъдау. Она ӕцӕг ирон ӕгъдау кадӕ кӕнӕ хестӕрӕн, кадӕ кӕнӕ синхонӕн. Еуни син фӕййамонӕн ма чин фӕдзӕгъӕн етӕ еуонцӕ. Етӕ еу гъуддаг ӕнцӕ. Ма еу иннемӕй дехгӕнӕн нӕййес. Уой фӕййамонӕн. Ну, тӕккӕ фиццагдӕр фарста цӕмӕй е фӕууй, ахиддӕр ечи фарста. Ӕма кӕс-ма, уӕддӕр куд уай, ныртӕккӕ цӕй кой кӕнӕм, цы скъолайы, цы лекциты амынддзинӕдтӕ, уым, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр, уырдӕм фылдӕр ӕрбацӕуынц горӕты цӕрджытӕ. Фӕлӕ хъӕуты фӕсивӕдимӕ та цавӕр куыст цӕуы? Ну, мах... Ӕви управленийы минӕвӕрттӕ дӕр арӕх ӕрбацӕуынц хъӕутӕм ӕмӕ Ӕрбацӕуынц, мӕнӕ мах хъӕумӕ дӕр бацӕуынц, ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр хъӕуты арӕхдӕр вӕййынц мӕзджыттӕ кӕм и. Мах хъӕуы мидӕг куыд у, ер пысылмон хъӕуӕй хуыдтой рагӕй-рӕгмӕ дӕр. Ӕмӕ дзы мӕзджыт уыдис, ныртӕккӕ хӕлӕтдзаг уавӕры и, уый дӕр историйы цыртдзӕвӕн у, ӕмӕ цалцӕггӕнинаг у Хуыцауы фӕндӕй. Уымӕ дӕр кӕд раздахиккой се ргом. Ӕмӕ ер хъӕуы мидӕг та мӕнӕ ахӕм хабӕртты мидӕг ер кӕй ранымадтон, фӕкӕсын ер фӕсивӕд дзы фӕархайынц ӕмӕ алы хатт ног лӕппутӕ ӕрбацӕуынц, ома цӕмӕй фӕкӕсын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый дӕр сын уже хъомылады хабар у, уымӕн ӕмӕ фӕкӕсыны хабар, уый тынг хорз хабар у. Нӕ фыдӕлтӕм зиу адӕмы кӕрӕдзиуыл баста, кӕрӕдзиимӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой. Ме ацы хабар дӕр афтӕ. Ӕр хъӕуы мидӕг дӕр исты хабар зиу вӕййы, зӕгъӕм, фарӕстӕм маймӕ хӕстӕг скӕнӕм зиу, хӕсты быдыры чи фесӕфти, уыдоны цыртдзӕвӕнтыл бакусӕм, сыгъдӕг сӕ кӕнӕм. Уый фӕстӕ дӕр сӕм фӕзилӕм, нӕ хъӕуы уӕлмӕрдты йеддӕмӕ. Фӕсивӕд ӕрбамбырд вӕййынц, мӕ йом хистӕртӕ дӕр радзурынц, раарфӕ сын кӕнынц, мӕ сын уый дӕр уже вӕййы хъомылады хабар. Ерманы цы нывтӕм кӕсӕм, ӕртыккӕ ма дарддӕр дӕр уыдзысты. Сымах ма фӕархайут алыхуызон акциты дӕр, нӕ? Тугдӕттыны акциты, ӕрдӕбон загътай, ома цыртдзӕвӕнты алыварс бафснайӕм, мӕнӕ горӕтмӕ бацӕуӕнтӕ дӕр саив кодтат. Ӕмӕ мӕ афӕрсын фӕнды, уый фӕсивӕдӕн сӕхи хъӕппӕрис вӕййы, ӕви сын афтӕ сымах сабыргай куыддӕр зонд амонут, Ибрагим? Хуцауди саразӕг дзӕбӕх фарста равардтай. Гъенур гъе уотӕй ма фиццаг косун ку райдӕдтам ӕма Хаджи-Мурат ку рбацудӕй муфтийӕй куслоттӕй, уӕд нӕ куслотӕ ниввардтам ма гъӕуама ӕнхус кӕнӕн. Нӕ бон чидӕр адӕнӕн, республикӕн, кӕми цӕрисеуӕми. Ма удта фӕсевӕд уотӕ фӕттумугъ ӕнцӕ. Ма сӕхуӕдтӕ ӕрбацӕуонцӕ Беслӕни, гъенур мӕнӕ Беслӕни стелла фӕйдтан Беслӕни. Ма сӕхуӕдтӕ ӕрбацӕуонцӕ ма айдами мӕнӕтӕ бакӕнӕн. Мӕздӕгӕй нӕмӕ ӕртанджи размӕ ӕрбацудӕнцӕ ма, дан, еу лӕг загъта, мӕнӕ ес финтдӕс гектари зӕнхӕ, ма сӕ дӕттун, ма син аразӕн фӕткъутӕ адӕнӕн. Ма сӕ ниссӕй аразтан, ба сӕ кодтан. Ма Хуцау куд зӕгъа, мӕнӕ ачанзи наз уже уодзӕй фӕткъутӕ, ма ке гъӕуа, есе тондзӕй, ма сӕхемӕ хӕсдзӕнӕй. Ма е устур Цы хорз хъуыддаг у. Нуртӕкки фӕсевӕд сӕхуӕдтӕ фулдӕр дӕттунцӕ, мӕнӕ куд фӕдзонцӕ инициативӕ. Е уотӕ ма цӕмӕй бакосонцӕ. Ӕма мын уый ӕхсызгон у, мӕн ма мӕнӕ кӕсут ацы къамтӕм дӕр. Ӕрдӕбон ды загътай цыртдзӕвӕнтӕм зилын, цыртӕккӕ та ногӕй къамтӕ фӕзындзысты. Уым та зынынц ӕмӕ фӕндаджы былгӕрӕттӕ ӕфснайынц уӕ фӕсивӕд, фӕзуӕттӕ сыгъдӕг кӕнынц, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ахӕм хуызы адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, куыстуарзагдӕр свӕййы, нӕ? Ӕмӕ йӕхи куыстӕн дӕр аргъ кӕны, иннӕмӕн, иннӕ дӕр ын зынаргъ уыдзӕн, куыдфӕндыйы цӕстӕй йӕм нӕ кӕсдзӕн. Уый та Гуӕцӕлты Хадзымурат кӕддӕр йӕ интервьютӕй иуы куыд загъта, афтӕмӕй у хъомылад. Ома канд ӕгъдау ӕмӕ дӕхи равдисынӕй нӕ, фӕлӕ ма мидӕгӕй дӕ уд сыгъдӕг куыд уа ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ куыд кӕнай, хорз уагыл хӕст куыд уай. Ӕрдӕбон куы райдыдтам дзурын уӕ хорз хъуыддӕгты тыххӕй ӕмӕ фондз азмӕ къухы цы бафтыди, уӕд мын рагацау схъӕр кодтай, ома ис иу ногдзинад, кӕй ӕххӕст кӕнын кӕй райдыдтат, ахӕм. Радзур ма нын ӕй бӕлвырддӕр. Ӕртӕ размӕ нӕ къохи уӕхӕн уӕхӕн гъуддаг бафтудӕй ма нӕ бон Мӕскуй мӕзгити, устур мӕзгит кай Поклонный гора хуннуй. Уоми ес уӕхӕн фӕккӕнунцӕ уӕхӕн гъуддаг ма шатер Рамадана хуннуй. Кӕми алли республикӕн дӕр алли организаци кай, уонӕн ес сӕхе бон. Ма мах дӕр райдӕдтан ӕй кӕнун дуванже искодтан фӕдфӕдебӕл. Шатер Рамадана Иристони бон. Ма уоми бавдесӕн айдагъ пусулмон дин кай, уой нӕ фал нӕ Иристони цхон ӕгъдӕуттӕ ес, цихуӕн культурный традицитӕ, хеуони бавдесӕн. О, ма мӕ бон зӕгъун, ма мах ечи бон кай шатер Рамадана мах бон, е ӕгас езадӕмӕ дӕр хъӕбӕр бацӕуй. Хъӕбӕр бацӕуй ма фӕххезунцӕ. Ачи бон дӕр ма еу дзурдта Москвай мадандзӕгӕ кӕнджай тачанс, ма Хуцау куд зӕгъа, уӕд кӕнджан хезжанмӕ. Ӕма е цы рӕстӕг кӕнынмӕ хъавут? Бон дӕр исхӕццӕ кодта ма инсӕймаг апърели уодзӕй. Ма кӕммӕ кӕсуй ма Москвй ка уа, уони гасей дӕр хонун. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕн цымыдисаг уыдзӕн. Фӕлӕ иугӕр сымах афтӕ егъау мадзӕлттыл архайут нӕ ӕмӕ адӕмы иудзинадыл, уӕд районты фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ ӕрбангомдӕр кӕнынӕн та цавӕр куыст цӕуы? Ууыл дӕр бирӕ куыст цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, разамындӕй хуыздӕр радзуриккой, фӕлӕ исты хабар куы вӕййы, исты хорз хъуыддаг ма басидынц се ппӕт районтӕм, ма мах хъӕу, мах районӕй дӕр минӕвӕрттӕ рацӕуынц, ма уый дӕр кӕрӕдзиуыл бӕтты адӕмы. Цӕмӕ гӕсгӕ уӕ афарстон, мӕ ныртӕккӕ дӕр къамтӕ уынын ӕмӕ ацы мадзалӕн мӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдтӕн, уый дугътӕ куы сарӕзтат, кӕд нырӕдинот Цыколайы. Цыкола дӕр, Чкола дӕр адтӕй, Елхотти дӕр адтӕй. Цыколайы уыдтӕн ӕз, ӕмӕ уӕд мӕхӕдӕг бадис кодтон, цас фӕсивӕд дзы ӕрӕмбырд и стадионы ӕмӕ куыд бирӕ фӕсивӕды фӕндыди архайын. Ӕмӕ мын ӕхсызгон уыди, барджытӕ дӕр нӕм бирӕ кӕй ис, нӕ? Уӕзӕгтӕ чи ис, уыцы фӕсивӕд дӕр архайынц дугъ кӕнынӕй, ерыс кӕнынӕй, хъӕбысӕй хӕцынӕй, алыхуызон ерыстӕ дзы цыди. Ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ кӕд ацы мадзал пысылмӕтты управлени сарӕзта, уӕддӕр ӕрбамбырд сты алы диныл хӕст адӕм. Уый та цӕуыл дзурӕг у? Культурӕ, спорт, аивад ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон мадзӕлттӕ адӕмы иугӕнӕг сты. Мӕ махӕн та нӕ хӕс цавӕр у? Фӕсивӕды кӕрӕдзиуыл ӕрбангом кӕнынмӕ бабӕттӕн. Окей. О, раст зӕгъыс. Раст зӕгъыс, Жанна, фӕсевӕд дзорун син берӕ ӕнгъезуй. Раз кудӕй, куд нӕй, уой. Фал мӕнӕ уӕхӕн гъуддӕгтӕ ку кӕнай мӕнӕ спортивныйтӕ. Удта ибӕ сӕ хъӕбӕрдӕр бӕттуй кӕрӕдзебӕл. Еумӕ ку дох кӕнонцӕ, еумӕ ку есонцӕ, мӕнӕ куд фӕйттан гиритӕ, Скъандербек еумӕ ку хуӕцонцӕ, еумӕ ку дох кӕнонцӕ бӕхтӕбӕл, уӕд ибӕ сӕ хъӕбӕрдӕр бӕттуй кӕрӕдзебӕл. Ма нӕмӕ ӕрбацӕунцӕ Хуссарӕй дӕр, Хуссар Иристонӕй дӕр ӕрбацӕуонцӕ, ӕгас гъӕутӕ дӕр. Кӕсӕгӕй дӕр дзы уыди Кӕсӕгӕй дӕр сӕ адтӕй. Кӕсӕгӕй дӕр базудтонцӕ ма бадзурдтонцӕ ма ӕнгъезуй махӕн дӕр ма табуафси цӕмӕн нӕ ӕнгъезуй. Ӕмӕ сымах куыд кӕсут, уӕддӕр алыхуызон мадзӕлттӕ вӕййынц, нӕ фӕсивӕд фылдӕр цӕй фӕдыл тынгдӕр ӕрбангом вӕййынц спорт, аивад ӕви цы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, куд ӕй уодзӕни, Жанна, фӕсевӕд дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн мӕхуӕдӕг спорт фулдӕр уарзун. Ма ку фегъосун мӕ наме спортивный гъуддӕгутӕй, нӕ, уӕд ӕз уордӕмӕ фулдӕр тудзун. Иннӕ ба бабӕй ӕндӕр гъуддагбӕл бацӕрӕй, ма уой ку фегъосуй, уордӕмӕ ӕрбацӕуй. Алли адӕймаг дӕр фӕйнӕхузӕй, фал хъӕбӕрдӕр ба спорти хабар ку фӕууӕд, уордӕмӕ хъӕбӕрдӕр тундзунцӕ. Ӕмӕ ма дӕ уӕд афӕрсынӕн, ӕрдӕбон цы мадзӕлтты кой кодтам, уыдон фылдӕр ахӕм стыр хъӕуты арӕзт ӕрцыдысты Цыкола, Елхот ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ис мӕнӕ гыццыл пысылмон хъӕу, ахӕм хъӕуты ма ноджыдӕр бирӕ. Ахӕм гыццыл хъӕуты исты мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты? Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕй бон дӕр ацӕуын нӕ уыдзӕн Ӕрӕфы районмӕ кӕнӕ Дыгур районмӕ, Елхотмӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕд сӕ, миййаг, районтӕм гӕсгӕ дӕр аразын арӕхдӕр хуыздӕр уаид? Уобӕл дӕр архайдзӕн ма, цӕмӕй иннӕ районти дӕр кӕнӕн уӕхӕн гъуддӕгутӕ хе уобӕл. Уотхъӕн ӕма билетӕн ӕнцондӕр уордӕмӕ цӕун Елхотмӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ фӕккӕнӕн, цӕмӕй ӕнцондӕр ба ӕрбацӕунмӕ. Фал нӕ зӕрди ба ес Алагири дӕр искӕнунмӕ, Пригородный дӕр, Октябрьский дӕр скӕнунмӕ. Ма кӕсунан нӕ уавӕр куд уа, уомӕ гӕсгӕ ма кӕнджинан, архайджинан. Таймураз дӕ нырма дӕхӕдӕг дӕр ӕрыгон лӕппу дӕ ӕмӕ дӕ алыфарс цы фӕсивӕд ӕрбамбырд вӕййы, сымах та цавӕр мадзӕлттӕ саразын фӕндид, цӕмӕй дзы архайджытӕ уат? Мах мӕ мӕнӕ архайӕм Цы ис, уыдон хорз сты. Цӕмӕй, зӕгъӕм, ну, дины хъуыддӕгтӕ дӕр, фӕлӕ нӕ хъӕуы хабӕрттыл архайӕм, фӕсивӕд дӕр, хистӕртӕ, цӕмӕй хъӕу размӕ цӕуа ӕмӕ дзы спортӕй архайӕн мадзӕлттӕ цӕмӕй уой, ахуыр дӕр цӕмӕй фӕсивӕдӕн, кӕстӕртӕн хуыздӕр бынӕттӕ уой. Уыдӕттыл архайӕм. Ӕмӕ мӕнӕ куыд загътон, уый размӕ мӕнӕ нӕ хъӕу мӕзджыт дӕр цӕмӕй сцӕттӕ уа, уый тыххӕй дӕр хистӕртӕ дзурынц, архайынц ма. Уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр иумӕ конд куы рцӕуой, уӕд хъӕу дӕр размӕ цӕудзӕнис ӕмӕ ӕрмӕст дины хабӕрттӕ нӕ, фӕлӕ уый дӕр хъӕуы размӕ рацӕуа, зӕгъгӕ. Уыцы хабӕрттыл архайӕм ӕмӕ мӕнӕ нӕ пысылмӕтты разамындӕн бузныг, сӕ цӕст нӕм кӕй дарынц, уыдон дӕр ма. Ахӕм хабӕрттӕ йеддӕм куы рбахонынц, уӕд фӕсивӕд уырдӕм ацӕуынц, хистӕртӕ дӕр ацӕуынц ӕмӕ бакӕсынц, уый фӕстӕ немӕ аныхас кӕнынц уыдон дӕр ӕмӕ Ома хистӕрӕй кӕстӕрмӕ уӕддӕр зонд цӕуы, О, ныхас дӕр дзы нӕй, афтӕ хъуамӕ уа ӕндӕр. Скодтай мӕзджыт сног кӕныны кой ӕмӕ ам дӕр ӕнӕ ӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй. Хӕрзӕрӕджы мӕнӕ цалдӕр боны размӕ айхъуыст дзыллон информацион фӕрӕзтӕ, ома радих кодтой бынат ӕмӕ сараздзысты горӕты ног мӕзджыт. Уый, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕтӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыди базонын. Мӕнмӕ та ма фӕзынди ахӕм фарста. Мӕнӕ ног хъӕу сног кӕнын хъӕуы, нӕ мӕзджыт, ног мӕзджыты арӕзтад, уӕдӕ ма иннӕ хъӕуты дӕр кӕмдӕр цыдӕр кӕлӕддзаг бӕстыхӕйттӕ ис ӕмӕ сӕ ис сног кӕнӕн. Чи уын баххуыс кӕны уыцы хъуыддаджы? Уымӕн ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕн гыццыл фӕрӕзтӕ нӕ хъӕуы. Раст зӕгъыс, Жанна, уоми хъӕбӕр устур хъаурӕ гъӕуй, цӕмӕй скӕнай, цӕмӕй исаразай. Фал фӕййагорӕн нӕхуӕдтӕ сӕ кӕнӕн. Беретӕм дессаг фӕккӕсй, фал нӕхуӕдтӕ фӕккӕнӕн нӕ мозгиттӕ кай уони. Ома уӕхӕдӕг ӕртымбыл кӕнут, кӕмӕн йӕ бон цас Нӕхуӕдтӕ ӕртымбыл кӕнӕн, нӕ хъауритӕм ӕркӕсӕн, ма нӕ бон куд ӕй сабургай сӕ уотемӕй кӕнӕн. Удта ма мӕ зӕгъун фӕндуй ма беретӕмӕ дессаг фӕккӕсй ма енур пусулмон гъӕуи мӕзгит, горӕти мӕзгит ма зӕгъдзӕнцӕ, мӕзгиттӕй байдзаг кодтонцӕ. Фал е ӕгӕр уотӕ нӕ уодзӕнӕй. Фиццагидӕр ба мӕзгит ӕй ковӕн бунат. Удта фӕсте ба мӕзгитӕй рацӕуй ӕгъдау. Ӕгъдау гъӕуама хӕсса мӕзгиткай. Мӕзгит ӕгъдауи бунатӕй, ахури бунатӕй. Фиццаг медресетӕ ку рацӕунтӕ, университеттӕ ку райсӕн, уӕд етӕ адтӕнцӕ мӕзгитӕй рацудӕнцӕ. Удта фӕсте ба шинджи ӕндӕр бунӕттӕ скодтонцӕ ма кӕчтӕссӕнцӕ университеттӕ. Ма мӕмӕ гӕсгӕ мӕзгит чи гъӕуи ес, уоми алкӕддӕр уодзӕй сабурджийнадӕ, ма алкӕддӕр ӕнӕзӕрдӕдзоргӕ уодзӕй ечи гъӕу. Ныртӕккӕ республикӕйы цал мӕзджыты ис ӕмӕ ма цасмӕ хъӕуы базилын? Ныртӕккӕ нӕ республики ес ӕхсӕзӕмӕ мӕзгитӕ. Фал ма байзадӕй мӕнӕ Ногхъӕуи мӕзгит Заманхъулма город. Иннетӕ ба мӕзгиттӕ си ес. Кусынц, нӕ? Косунц. Хорз. Дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ, уымӕн ӕмӕ эфиры домӕн афтӕ у, ӕмӕ ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм студийы. Нырма ныр чи ӕрбадт телевизорты цур, уыдонӕн зӕгъын, уӕ изӕр хорз. А изӕр не студийы уазджытӕ сты пысылмӕтты управленийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ Ногхъӕуы минӕвар. Ныхас та кӕнӕм, фӕстаг рӕстӕг цы цаутӕ айхъуысти ӕхсызгон хабӕрттӕ, уыдоныл. Фыццаджыдӕр, Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцӕудзӕн ног мӕзджыт. Сӕйрагдӕр та уый, ӕмӕ Гуӕцӕлты Хадзымураты ногӕй равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны муфти. Уымӕй уӕлдай ма, куыд зонут, афтӕмӕй цалдӕр боны размӕ, дыууӕ къуырийы размӕ бӕлвырддӕр зӕгъгӕ, уыди Цӕгат Ирыстоны пысылмӕтты съезд ӕмӕ дзы хатдзӕгтӕ скодтой фондз азы куыстӕн. Уыцы хатдзӕгтыл гыццыл раздӕр ӕрныхас кодтам нӕ уазджытимӕ. Ныртӕккӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, иу-дыууӕ фарстамӕ нӕ цӕст ӕрдардзыстӕм, фӕлӕ бӕлвырддӕр та ныртӕккӕ мӕ аныхас кӕнын фӕнды, цы бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны, ууыл. Уымӕн ӕмӕ Дыууӕ къуырийӕ гыццыл къаддӕр баззади пысылмӕттӕн ӕппӕтӕй кадджындӕр бӕрӕгбон, ӕппӕтӕй нымаддӕр ӕмӕ сӕхи рагацау кӕмӕ бацӕттӕ кӕнынц, уый. Афтӕ у, Ибрагим, нӕ? Отӕй, раст Мидбылты худыс. Табуафси, бӕрӕгбоны домӕнты тыххӕй ма нын радзур, растдӕр куыд бацӕттӕ кӕнын хъӕуы уыцы бонмӕ? Дууӕ къуӕремӕ мӕ байзадӕй минкъийдӕр читген мӕйӕ райдайдзӕй, уораза мӕйӕ, Рамадан хуннуй. Ма пусулмон дин ка хӕссуй, абон кӕмӕн ӕй, уомӕн ӕгасебӕл дӕр еци хӕс, цӕмӕй уора ком бадара, уобӕл. Ком бадарун нечи ӕй, сӕумӕ изӕрмӕ адӕймаг Хуцауи туххӕй нӕ хуӕруй, дон нӕ ниуазуй, ма ӕ бон куд фулдӕр ӕй, уотӕ дзӕбӕх гъуддӕгтӕ кӕнуй, хуарз гъуддӕгтӕ кӕнуй. Ком бадарун нисануй медӕги ӕй, ма цӕмӕй адӕймаг ӕхе скӕдзос кӕна, ӕ зӕрдӕ скӕдзос кӕна, гъе уой. Уӕхӕн дессаг дзагъдес Мӕхӕмӕт пахампарӕн Хуцауи хуасалами уод ма комдарӕни рӕстӕги сайӕн дзубандитӕ лӕгъуз гъуддӕгтӕ ка нӕ ниууадза, уомӕн уомӕн Хуцауи Хуцауи нӕ гъӕуй стонгджийнадӕ ма дон ниууадза, ке ниууадза, ечи гъуддӕгутӕ нӕ гъӕунцӕ еунӕг устур Хуцауи. Ма е хъӕбӕр устур загъдӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба иннӕ мӕйти дӕр не нгъезуй, фал ечи мӕй ба тӕккӕ фулдӕр адӕймаг кӕсуй ӕ дзубанди цӕфмӕ, цӕмӕй минкъийдӕр дзора, лӕгъуз гъуддӕгтӕ кӕна, ма абон куд фулдӕр, уотӕ фулдӕр дзӕбӕх гъуддӕгтӕ кӕна, гъеуобӕл архайуй адӕймаг. Йӕ хъуыдытӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕхимӕ рцӕуой ӕмӕ йӕхи ӕрнывыл кӕна, нӕ? Уымӕн ӕмӕ не рвылбоны цард царды нӕхи алыхуызон ӕнкъарӕм ӕмӕ ӕвдисӕм. Цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕнӕм, уый тыххӕй иумӕ бакӕсӕм не мкусӕг Саулаты Дзерассӕ цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ, стӕй та дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Пысылмон дины къӕлиндары ис 12 мӕйы. Алкӕмдӕр дыууын фараст кӕнӕ 30 боны. Афтӕмӕй сын афӕдзы ӕрмӕстдӕр 354 боны ис. Алы аз дӕр пысылмон диныл хӕст адӕм тынг кӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, уыцы бӕрӕгбон 11 бон раздӕр ралӕууы. Комдарӕн. Ӕстӕм мӕйы кӕрон арвыл ног мӕй куы фӕзыны, уӕд райдайы Рамадан. Арф мидис ын ис. Хурӕн йе скӕсӕнӕй йӕ аныгуылынмӕ адӕмӕн нӕй хӕрӕн ӕмӕ дон нуазӕн. Комдарӕнмӕ пысылмон адӕймаг фыццаджыдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, йӕхи Хуыцауимӕ тынгдӕр бабӕтта, фылдӕр Хуыцаумӕ кува, йӕхицӕн хатыртӕ куры, уымӕн ма нӕ тӕригъӕд адӕймаг нӕй. Мӕ уӕддӕр фӕнда нӕ хатт ӕнӕфӕндгӕйӕ дӕр искӕй бафхӕрӕм, бахъыгдарӕм, мӕ уыдон иууылдӕр тӕригъӕдтӕ сты. Хъалӕгаты Таймуразы бинонтӕ тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц комдарӕны мӕймӕ. Сывӕллӕтты дӕр сӕ хистӕртӕм кӕсгӕйӕ фӕфӕнды ком дарын ӕмӕ сын сӕ ныййарджытӕ дӕр сӕ фӕнд нӕ сӕттынц. Бауадзынц сӕ ӕмӕ сӕ бон цас вӕййы, уыйбӕрц бафӕразынц ӕнӕ дон, ӕнӕ хӕринагӕй. 15 азы мыл цыдис, уӕд ӕнӕхъӕн мӕйы фыццаг хатт уӕд бадардтон ком. О, раст зӕгъгӕйӕ, ӕнцон уыди. Мӕхи удӕй агуырдта, фӕндыди мӕ, рагӕй мӕ фӕндыди, куыд ын дзырдтон, гыццыл раздӕр стӕм къласы ахуыр кодтон, уӕддӕр цалдӕр боны, цалдӕр, цалдӕр бонӕй цалдӕр бонмӕ. Комдарӕны рӕстӕг сӕйрагдӕр у дӕ хъуыдытӕ ӕрсабыр кӕнын, цӕмӕй дӕхи иннӕ адӕмӕй уӕлдӕр ма ӕвӕрай, ӕххуыс сын кӕнай. Хъалыгатӕ комдарӕнмӕ сӕхи рагацау райдайынц цӕттӕ кӕнын. Йӕ агъоммӕ аиуварс кӕнынц, чи сӕ бахъыгдардзӕн кӕнӕ къуылымпы кӕндзӕн, уыцы хъуыддӕгтӕ. Куы рбацӕйхӕццӕ кӕны, уӕд куыд алы хӕдзар дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕкӕнынц, бафснайынц, ӕрцӕттӕ кӕнынц хӕдзар, базармӕ ацӕуынц, цытӕ хъӕуы, уыдон балхӕнынц ӕмӕ комдарӕны мӕй куы райдайы, уӕд ӕнцон сӕ бон афтиддӕр комдарӕны мӕйы цы хӕстӕ и, уыдон куыд кӕной, уый тыххӕй бацӕттӕ кӕнынц сӕхи. Пысылмон дины ис, адӕм ӕнӕмӕнг хъуамӕ кӕй хӕст кӕной, ахӕм сӕйраг фондз фӕткӕвӕрды. Уыдоны ӕхсӕн ис комдарӕн дӕр. Куыд дзурынц, афтӕмӕй Рамаданы рӕстӕг Хуыцауы дуар гом вӕййы, ӕмӕ йӕм алы курдиат дӕр фӕхъуысы. Арӕх адӕймаджы фӕндтӕ ацы мӕй сӕххӕст вӕййынц, фӕлӕ къухы куы нӕ бафтынц, уӕд ӕй фӕзоны. Уый хуыздӕрырдӕм у. Ног фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ, ног хъуыддӕгтӕ нӕ фӕрӕстмӕ уыдаиккой. Саулаты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз ӕрмӕг бацӕттӕ кодта ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм куы хъусай, уӕд сӕйраг домӕн цы у ацы комдарӕн рӕстӕг, цӕмӕй адӕймаг ссыгъдӕг кӕна, цы тӕригъӕдтӕ скодта, уыдонӕй ӕмӕ фидӕны рӕдыдтӕй йӕхи бахиза. Фӕлӕ ма загъта иу хъуыддаг, ома алы адӕймагӕн дӕр ис фондз сӕйраг домӕны. Уыдон та цы сты? Динмӕ гӕсгӕ фондз сӕйраг домӕны сты фондз цӕджындзы дӕр сӕ хонынц. Фыццаджыдӕр ӕууӕнкдзинад иунӕг Хуыцауыл. Иунӕг Хуыцау кӕй сфӕлдыста се ппӕты дӕр, ӕмӕ кувын аккаг ӕрмӕстдӕр уый у, ӕмӕ Хуыцаумӕ кувын уый тыххӕй. Стӕй Мӕхӕмӕт пехуымпар та фӕстагмӕ ӕрвыст кӕй ӕрцыдис адӕммӕ, алы адӕммӕ дӕр ӕрвыст уыдис пехуымпар, хастой дин, иу, иу ӕгъдау, иу дин, фӕлӕ-иу йӕ адӕм гыццыл куы аивтой, уӕд та-иу Хуыцау ног пехуымпар арвыста, ӕмӕ Мӕхӕмӕт пехуымпар фӕстагмӕ ӕрвыст ӕрцыдис се ппӕт адӕмыхаттӕм, ӕмӕ ӕууӕнкдзинад иуыл, ӕвдисынад хӕссын Хуыцауы иунӕгдзинадыл ӕмӕ Мӕхӕмӕт пехуымпар фӕстагмӕ ӕрвыст кӕй ӕрцыдис адӕммӕ. Дыккаджыдӕр фондз хатты Хуыцаумӕ кувын боны мидӕг йӕ рӕстӕджы, цӕмӕй бонӕн йӕ алы рӕстӕджы дӕр Хуыцауы ма рох кӕной адӕм. Райсомӕй, сихорӕй фӕссихор, изӕрӕй ӕхсӕвы. Ӕртыккаджы дӕр йӕ мулк кӕмӕн амоны, уыдон хъуамӕ гыццыл фӕрӕзтӕ мӕгуыр адӕмӕн дих кӕной. Дих кӕной, о. Афтӕ у 2% мӕрдӕг, араббагау закят хонынц. Дарддӕр цыппӕрӕм цӕуы комдарӕнмӕ, кӕй кой кодтам, уый. Уый у йӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн амоны, сывӕллон, гыццыл сывӕллон нӕ, фӕлӕ йе уже йӕхимӕ чи фембары, о, чи фембары, йӕхиуыл чи фӕхӕцыдис, ахӕм адӕймаг нискӕй нӕ хъыгдары. Уыдон хъуамӕ ком бадарой ацы мӕйы мидӕг, райсомӕй изӕрмӕ та хӕринагмӕ ӕмӕ донмӕ нӕ февналынц. Уый, мӕнӕ Ибрагим куыд загъта, сӕйраг домӕн уый нӕу ӕмӕ нӕхи хӕринагмӕ донӕй бахъахъхъӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ ой гыццыл зындзинад у ӕмӕ уый ууыл тыхгӕнгӕ ма хорз хъуыддӕгтӕ афтӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕнӕм, уый тыххӕй у. Фӕндзӕм та у хадз скӕнын, уый дӕр йӕ мулк кӕмӕн амоны, иуыл ахӕм хӕсимӕ йӕ царды мидӕг иу хатт уӕддӕр Мӕккӕмӕ ауайа мӕ хадз скӕна, уыцы ӕгъдау. Ома ма, ӕвӕццӕгӕн, банкъарӕн ис уый, ӕмӕ сӕйрагдӕр у дӕ уды тых бавзарын. О, дӕ уды тых бавзарын ӕмӕ йӕ афтӕмӕй хорз хъуыддӕгтӕ фылдӕр кӕнын, стӕй ацы мӕй куы ахицӕн уа, уӕддӕр сӕ дарддӕр кӕнын хъӕуы. Адӕймагӕн фенцондӕр уыдзӕнис, ома хӕрд, хӕрд дӕр ӕмхауы, дон дӕр ӕмхауы, фӕлӕ уӕддӕр хорз хъуыддӕгтӕ хъуамӕ дарддӕр хӕццӕ кӕна. Ӕмӕ ӕгайтма хорз хъуыддӕгтӕ кӕнын алкӕмӕн дӕр ӕнтысы. Ибрагим, нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ ӕрдӕбон бӕрӕгбоны кой дӕр хуымӕтӕджы кӕнын нӕ райдыдта. Бирӕ йӕм нал баззади ӕмӕ сымахӕн ныхасы бар раарфӕ кӕнут, иу диныл хӕст кӕимӕ стут, уыцы адӕмӕн. Ачичитке ма ӕрбахӕстӕг кӕнуй. Ма мӕ фӕндуй ачымӕ куд бацӕуӕн кӕдзос зӕрдитӕй, кӕрӕдзей уарзгӕй, кӕрӕдземӕ идзулгӕй, удта ӕнӕнез, ӕнӕфидбилизӕй хеуотӕ. Ма еунӕг устур Хуцауӕй корӕн, ма нин нӕ гъуддӕгтӕ ка ес, дзӕбӕхӕй нӕ зӕрди ка ес ӕгас адӕн дӕр, етӕ куд бантӕсонцӕ, лӕгъуз гъуддаг нин ке ниффинста Хуцау, уони ба нӕ байеуварс кӕнӕд. Хуцау зӕгъӕд. Таймураз. Асджын мӕ ӕрбахӕццӕ кӕна, ма хорздзинӕдтӕн куыд ӕрбахӕсса Хуыцау нын ацы мӕйы мидӕг та куыд ӕрбарвита хорздзинӕдтӕ ӕмӕ нӕ Ирыстоны адӕмӕн фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзынӕн мӕнӕ гыццылгай нӕ суагъта, фӕлӕ ныл ахӕм низтӕ куы никуал цӕуой, ӕмӕ се ппӕт адӕм дӕр дзӕбӕх куыд цӕрой, кӕрӕдзийы ӕмбаргӕ, кӕрӕдзийы уарзгӕ, алы диныл хӕст, алы ӕгъдауыл хӕст адӕм кӕрӕдзийы куыд ӕмбарой, се хсӕн хӕлардзинад куыд уа, ӕмӕ нӕ адӕм ӕмӕ се ппӕт зӕхкъори адӕмӕн се нтыстдзинӕдтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр уӕнт хорз хъуыддӕгты мидӕг. Бузныг, ахӕм ныхӕсты фӕстӕ адӕймаг ницыуал бафтаудзӕн, уӕлдайдӕр та нӕлгоймӕгты фӕстӕ мӕ бон ницыуал у зӕгъын. Цы ракуывтат Ирыстоны цӕрджытӕн, стӕй ӕгас дунейы цӕрджытӕн, уыдон ныл рӕсугъдӕй цӕуӕнт. Сымахӕн та бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг уын, ахӕм рӕсугъд хъуыддӕгтӕ кӕй аразут ӕмӕ фӕсивӕды хъомыладыл кӕй архайут, ӕмӕ уын фылдӕр бантысӕд, цы хорз хъуыддӕгтӕ кӕнут, уыдоны. Бузныг, Хуыцау Телевизормӕ кӕсджытӕн та зӕгъын хӕрзизӕр, фембӕлдзыстӕм радон равдысты.